Adezaun Timor-Leste ba ASEAN, Timor-Leste sei iha difikuldade balun ne'ebé presiza halo hodi kompleta, liuliu iha orden jurídiku, tanba durante tinan 11 nia laran seidauk finaliza lei ne'ebé liga ba área jurídiku. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada PLP Francisco Vasconcelos, ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ita-nia lei sira ne'ebé ke iha sobre interpretasaun. Ese lei barak ne'ebé ke ita tenke kompleta, ita-nia orden jurídiku Timor-Leste ne'e. Iha prosesu naruk, iha kuaze 11 anos para, 11 anos, para ita tuir prosesu ida-ne'e, foin sira konsidera ita hanesan observadores, rol mar, prepara para depois, ao mesmo tempo, ita mós prepara rol mar para sai full member. Nia afirma, Timor-Leste nafatin halo esforsu atu sai membru ASEAN, tan ne'e presiza halo preparasaun di'ak, tanba iha asuntu importante barak mak sei ko'alia. Madalena Horta, STL News.